Чӑваш Ен патриотизм туйӑмне аталантаракан тӗслӗхлӗ регионсенчен пӗри. Ҫакна Арти канал ӗҫченӗсем те ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсем поэзия русского лета кӗнекепе пӗрремӗш паллаштарма та шӑпах пирӗн республикӑна суйласа илнӗ. В битве ли в пути помолись, как видишь наших вслед перекрести. Сцена ҫинчен чуна ҫӳҫентерекен, куҫҫуль кӑларакан йӗркесем янӑраҫҫӗ. Вӗсене итленӗ май кашниех Донбасс халӑхне аса илет. «Поэзия русского лета» кӗнеке сакӑр ҫул хӑрушлӑхра асап тӳссе пурӑннӑ Украина ҫыннисен пурнӑҫне сӑнласа парать. Ӑна ҫырса хатӗрлеме 20 ытла автор хутшӑннӑ. Вӗсем кӳршӗ ҫӗршывра пулса иртекен лару-тӑрӑва тӗрӗс енчен ҫутатса пама тӑрӑшнӑ. Литературӑпа юрӑ-кӗвӗре вырӑн тупнӑ истори пулӑмӗсем халӑх асӗнче юлаҫҫех тесе шухӑшлать Захар Прилепин ҫыравҫӑ. Илемлӗ хайлавсем шӑрҫалани тӑшманпа кӗрешекенсене хавхалантарать ҫеҫ мар, чӗлхене упрама та пулӑшнине палӑртать вӑл. Кӗнекепе паллаштаракан тӗлпулӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл чӑваш халӑхӗ те истори пулӑмӗсене асра хӑварма тӑрӑшса Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклеме хутшӑннӑ ҫынсенчен ҫырса илнӗ аса илӳсен пуххине кӑларнине палӑртрӗ. «Поэзия русского лета» кӗнекепе ҫитес вӑхӑтра республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем те паллашма пултарӗҫ. Сӑвӑсен пуххин 250 экземплярне Чӑваш Енри вулавӑшсене ҫитерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.